ñaime jeýma ñanjepy'amongetami jey hag̃ua ñandivekuéra ko Noé rekovekue rehe, ko capítulo 6 de Génesis, versículo 12 al 15. Péro alee mboyve péango che amog̃uahẽsemi peteĩ che añua guasu che pojopy umi ñane paisanokuéra, ñande paraguayo ñanesarambi opa rupi ñaime amo España, Bélgica, Alemania, Inglaterra, Japón, opárupi ñaime en diferente continente. Oĩ alguno ñanerendúva amo Centroamérica, amo Puerto Rico, oĩ ñanerendúva Estados Unidos. Ha ko'ã zona Sudamérica-pe katu ñande hetaite porque ñaime hetaite la Paraguay, Argentina, Brasil, ñane gente ñanerendúva Bolivia, Chile, Perú. Ha ko'ã ñane retã katu ko hetavéntema la oĩ la ñanerendúva, así que chupekuéra enteroite peẽme g̃uarã che angirũ peteĩ añua guasu ko'ápe Ñandejára tanderovasa ha che mbovy'aitei umi radiokuéra avei oñepyrũva okomparti ko mensaje de esperanza ñande rapichakuérandi chupekuéra g̃uarã avei che aguyje añetete. Así que Ñandejára tosei tohovasa la pene rembiapo avei peẽme g̃uarã. Ko capítulo 6 versículo 12 al 15 pengo he'i ko Génesis 6-pe péicha. Tupã oma'ẽ yvy rehe ahechávo opaichagua yvypóra ojapoha ivaíva mante, he'i Noépe. Ha'éma ahundipataha yvypóra, ha'ekuéra omyenyhẽ yvy ko teko añágui. Upévare ahundipáta chupekuéra opaite mba'e yvýpe oĩva guive. Ejapo peteĩ ygara guasu, pe ygara he'iséi hína várko. Pe yvyra isỹivagui, pe yvyra iñapovõvagui, umi ojekarei'ỹvagui, ha hetáta ikoty. Ha ipa'ũme emboty vlékepe, asfáltope epinta hyepýguio ha okáguio. Ha upe ygarã guasu tatuicha kóicha, ta'ipuku 150 metro, 25 metro ipekue ha ijyvatekue 15 metro. Péago ha'ete hína peteĩ edificio de una cuadra y media por 25 ha ijyvate unos cinco piso más o menos. Quiere decir que tuicháta. Ha Noé oñepyrũ ojapo. Ha tuichaiterei la trabajo. 120 año omba'apo hese ikatu hag̃uáicha omohu'ã. Pero la iñimportántea ñande jareko en cuenta lo siguiente che angirũ. Ñandejára ojerure umi nde ijapo hag̃ua las cosas, ha'e ñanemoirũtaguinte ojerure. Noé ndoguerekói recurso, pero la oguerekomía guie omoĩmbaite la empeño con toda su familia ha omopu'ã hikuái. Aunque mavéva ndogueroviái la iproyecto, ha'ekuéra oinverti upépe tiempo y recursos, esfuerzo completo. Ha upéva nde ha che iporã avei ñainverti por esta causa. Ko yvy ape ári mba'eve ndajaguerúi ha mba'eve ndajaguerahamo'ãi. Quiere decir que la ñainvertía por la causa de Dios upéva la ovalea. Así que che angirũ, Ñandejára tanderovasa ko árape ikatu hag̃uáicha ñande avei la Ñandejára ojeruréva ñande ijapópe ha'e ojerurehaichaite ñande. Ñandejára py'aguapy tanemoirũ ko árape ha terehasa porãite che angirũ.